Yuk kita ulang sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ah, maka anak asa guru tiga. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Membuka riwayat, tepatnya yaitu di wilayah kota Mesir. Cuma kalau menurut catatan sejarah, Mesir yang dulu bukan seperti kota Mesir yang sekarang. Kalau sekarang kan kota Mesir sudah terbangun megah. Sekarang kan kota Mesir sudah banyak bangunan bertingkat. Rumah sakit ada. Pukimas ada. Puskesmas. Itu sekarang. Kalau dahulu gue menurut catatan sejarah kota Mesir tuh jarang penduduknya. Cakai bere kita di Haliau nih kada banyak penduduknya. Bahkan riwayat mencatat tabanyak binatang pada manusianya. Lihati sabuah punduk ada urangnya badua, lihati di barumahan tadung anam maharam. Atau banyak binatang lo kok. Ada jua nah sabalah rumah punduk urangnya surangan, lihati tuha kutu di kapala 2000. Han, jadi cari kutu tuh kada baambil kada nah batangguk lagi. Riwayat mencatat, di sinilah awal berjalan sejarah hidup tercerita sebuah keluarga keturunan orang-orang yang susah. Bahasa kita sebuah keluarga hidup susah tanpa harta. Mencatat dalam sejarah, keluarga ini mempunyai seorang ayah dan ibu dan seorang anak wanita. Dalam riwayat mencatat anak wanita ini yang bernama adalah Siti Hamidah. Han, kalau urang bahari itu baulah ngaran dasar kaitu. Urang bahari itu lihati kita di Haliau nih. Baulah ngaran tu lalu timbul jadi pahala sunat. Baulah ngaran tu bagus. Lalu pulang urang bahari tu kabanyakan baulah ngaran tu diawali dengan Siti. Itu kabanyakannya. Makanya kita disuruh baulah ngaran anak nang bagus. Ada kita ni kabanyakan ngaran anak tu maulah lalu maikut zaman. Bila zaman artis maulah ngaran anak manurut artis. Anak bibini maulah ngaran anak Manohara. Manunya di Jakarta, haranya di sini. Jauh tapisah. Makanya kita disuruh baulah ngaran anak nang bagus. Panjang ngaran anak kita artinya bagus, alhamdulillah. Ada nu kami tu bahari Bu Haji di Pandawan tu baulah ngaran anak panjang wara artinya camuh. Baulah ngaran anak panjang Siti Nur Puki Satrum Manahani. Buhujung panjang aja artinya camuh. Han, jadi kita baulah ngaran tu pulang kesesuaiakan. Lalaki sunat di muka diawali dengan Muhammad. Jadi ulun titip pesan pulang. Bila pian bisi anak lalaki ada dua, saikung barang awali dengan Muhammad, jadi pahala sunat dipanggil. Hujungnya barang haja tanggiling ja lagi. Ah, nang penting mukanya sunat dahulu. Ada kita ni kabanyakan lalu baulah ngaran anak tu maikut zaman. Bila zaman India, maulah ngaran anak nang sarabakan hujungnya. Anak lalaki hidung mancung maulah ngaran anak Sahrul Khan. Awak tinggi Amir Khan. Rambut kariting Salman Khan. Bila bajalan bainggang burit ganal Japun Khan. Bila isap bakukus ruku Khan. Bila handak bulikan, bulikan. Ini riwayat mencatat Siti Hamidah urang susah, hidup dalam serba kekurangan. Nah, kita lihat. Kahidupan kaluarga Hamidah ni, ya Allah, ya Karim. Kalau ulun kisahkan daripada susahnya Hamidah ni, Bu, mungkin pian kada parcaya. Punduk kaluarga Hamidah tu halus. Punduk dua depa sagi empat. Sadepa pamakanan, sadepa panyatruman. Halus punduk. Lihati, ya Allah, ya Karim. Dalam punduk tu pulang kahidupan susahnya luar biasa. Piring sabuah batiga makan. Iwak saikung batiga mangibit. Siapa taganal kibitan tabanyak. Daripada susahnya nih. Lihati umanya Hamidah tuh ja kurus awak. Uma, daripada saking kurusnya umanya Hamidah tuh, lubak bahu nih kawa itik Japun maharam. Kawa diulah kataraan. Daripada susahnya nih. Lihati umanya Hamidah tuh ja burit curing. Jadi bila tulak, apa, ka hutan, duduk di bentangan, bediri beluang bentangan. Tadudi kawan maunjuni nah, sangka kawan luang walut loko. Daripada susahnya. Bapanya Hamidah nih jua daripada kurusnya, ya Allah, lintuhut basagi-sagi. Kaya ubing kambang. Ni mapa handak lamak, Bu ai, makan maharap urang haulan. Bila dada urang mahaul, prai makan. Daripada susahnya nih. Pakaian pulang keluarga Hamidah, pakaian satu kering di badan. Ya Allah, lebih banyak lapar daripada kenyang, kasian deh lo. Lihati umanya bapanya Hamidah, ya Allah ya Karim, tali kutang ni ja balin sabelah. Sabelah ucus, sabelah bilaran tapah. Bila tagisang bilaran miang belakang. Daripada susahnya nih. Lihati Hamidah jua ma, ya Allah, cawat kaya hancau. Tabanyak luangnya pada kainnya. Daripada susahnya hidup. Bapanya Hamidah baju partai baumuran. Jadi uma bapanya Hamidah ni pulang baju bila kada musim partai kada baganti baju. Nah, jadi bila takana gulkar, kala 5 tahunnya gulkar. Baruruh daun beringin kada baganti baju. Daripada susahnya nih. Tetapi di balik kesusahan, Allah berikan amanah. Apa suatu amanah? Nikmat kecantikan di anak siapa? Untuk Siti Hamidah. Nah, jadi kita garis bawahi. Nang ngaran nikmat-nikmat tu pulang belum tentu harta banyak. Nang ngaran nikmat tu kada tentu pulang kandaraan 10 di rumah, Avanza delapan di halaman. Nang ngaran nikmat tu kecantikan pun suatu nikmat yang dititipkan oleh Allah. Pandai kadanya kita menggunakan kecantikan yang dititipkan Allah. Nah, kita lihat. Meskipun hidup susah, Allah berikan kecantikan kepada Hamidah. Dalam riwayat mencatat kecantikan Hamidah, satu kali laki-laki memandang 1000 tahun takkan terlupakan. Lihat orangnya nang ngaran Siti Hamidah. Ya Allah ya Karim, lihati Hamidah nih orangnya rambut panjang, mata seindah bintang kejora, hidung mancung, bibir tipis. Lihat nang ngaran Hamidah gulu handap pulang. Cuba kan panjang angsa nere. Alah nang tuha kada paham jua. Lihati pulang buai Hamidah nih, ya Allah, pakakas nih saraba kancang. Burit ganal. Susu no mahintalu. No, no sabelah kiri nah. Nah, nah, nah di warung ama. Mahintalu ai susu Hamidah, susu urang bujang. Kita nang tuha ni mahintalu ai jua, cuma hintalu badadar. Bila takana mancipuk banyu dalam drum, bajungging malabuk gugur. Angkat cuntang karing, angkat susu nang basah. Tadalu susu gugur pada cuntang. Nang kaya itu susu takana guring di ranjang, guring baranjang nah bahiringan, guring bakutangan. Lihati susu kaluaran pada kutang. Dapat angin susu nah baayun jua. Nang kaya jarum jam di masigit. Lalu kucing jamba li kucing. Sangka kucing jemuran kapala iwak. Susu urang tuha ngarannya. Nang kaya itu susu takana imbah nyusui anak malam, nah diambin batilantangan. Laki malam datang badum di gardu. Naik ka rumah lampu mati. Tajajak laki lunyau. Ai ja laki tahi anak saku eh. Bila hindau lawan sintar susu bini dilincai. Susu urang tuha ngarannya. Lain wan anum lain. Mbak no. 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 No sebelah kiri. Dasar mambabam barangnya. Nah, biar kada sugih harta, bentuk tubuh indah. Pandai lalu Hamidah menjaga, aurat dijaga. Hamidah turun pada rumah jarang tabuka pakaian. Riwayat mencatat begitulah kecantikan Hamidah. Cuma daripada sakingnya susahnya Hamidah, dalam riwayat mencatat Hamidah tu buai kada kawa mandi waktu siang. Kanapa alasan? Hamidah tu handak mandi waktu siang baju salambar di awak. Mun pacang baju nada diulah tilasan, cawat nada diulah tilasan, besah dipuruk. Tahi lambuan burit. Jita paksa Hamidah ni mandi malam. Riwayat mancatat, habis salat Isya, lalu Hamidah pamit lawan kuitan untuk mandi. Hamidah turun pada punduk, nah, muka ka lawang. Lawang urang susah tu. Nah, Hamidah bajalan mancari banyu. Handak mandi nih. Tatamu banyu, banyu dalam sungainya karuh. Tarus pulang bajalan tatamu sungai karing. Tatamu ada banyu nang jernih, duduk Hamidah di atas batu. Duduk Hamidah batis basulait, tangan ka dahi, ruku ka muntung. Ai Hamidah malihat banyu. Hamidah ni kada wani sambarang mandi tangah malam. Nah, Hamidah sabalum malapas pakaian baliliat dahulu nah. Kaluku ada urang liwat. Jar Hamidah mun ada, mun bibini ja liwat kada papa, kaluku lalaki. Marasa aman, pacul ulih Hamidah pakaian satu demi satu. Nah, mamacul ka karudung. Macul ka baju pulang. Nah, pulang baliliat. Kaluku tabarung hasbi lalu ada. Batutuhuk di kamiranya pacangan. Pacul baju pulang. Maliliat kadada, pacul tapih pulang nah. Tinggal dua lagi nang malakat di tubuh Hamidah, tangguhi napa? Sambat di umamu tuh, itu tuh. Pacul kutang pulang, kada kawa mancari kakaitnya, tatak tali kutang. Banyak haja Hamidah tali kutang baliran wara. Andak. Pacul cawat luyuk di higa batu. Kada sawat 2 manit uma samut mahurung salajur. Cawat urang susah ngarannya. Hamidah tanpa pakaian manyabrang sungai, Hamidah mandi nah balinggang. Uma banyu nah baumbak jua. Baumbak ai banyu, Hamidah burit ganal nah. Mun saurang burit halus manyubarang mambuur nang kaya papan manyubarang. Malihat kawan aja kawan biawak kanyubarang. Ada dihurang nah bainggang baumbak banyu. Sampai Hamidah ka subarang, mandi Hamidah. Hamidah ni kada sadar lagi bertapatan 14 bulan purnama. Di waktu itu bulan dengan indahnya menyinari akan seluruh isi alam. Di waktu Hamidah mandi tanpa pakaian, seiring sejarah terceritalah seorang pemuda yang bernama adalah Muhammad Taufikur Rahman. Taufik ni dalam sejarah sama pada susah jua. Taufik handak mandi malam, Taufik jua bacari sungai. Nah, Taufik tatamu banyu susu minum ni Taufik. Bacari banyu Taufik. Tampulu gratis. Mun diipil 10.000 wara. Ujar, ujar. Ampihan dari situ. Taufik ni handak mandi, malihat banyu jernih jua Taufik nah, duduk di batu baruku jua. Di waktu Taufik handak mandi, malihat pakaian bagantung. Lihati karudung bagantung tas mangga. Tapih tas rambutan. Kutang tas belimbing. Cawat di higa batu. Ai, jar Taufik. Antara dua ja nah mandi ni nah. Bilanya kada bidadari, jablay wara. Taufik ni bapikir badahulu jua. Jar Taufik, mun jablay ku tinggalakan nah. Bahujung kana fitnah aku. Urang nang mahantam, aku nang kerja fitnahnya. Taufik baliliat nah, di mana bibini nang mandi nah, maintip mulai. Napa pulang? Nah, surungi tarus dengan kapan ada. Ai Taufik maminandui. Jar Taufik, siapa nang mandiri nih? Bidadari sakada mungkin. Mun padahkan bidadari, napa cawat diurung samut? Sakada mungkin cawat bidadari nih ya. Malihat rambut panjang. Nah. Nang bawarung parak bansau tu saku eh. Nah, langganan buhannya wara nah. Umpama, umpama. Ih, lain. Lain, lain. Nang bawarung tujuh ka Ipil tu leh. Nang parak jembatan. Ih, lain. Nang bawarung di Murung Taal tu leh. Nang buah rambutan. Ujar jua. Lain jua. Nang bawarung di Gambah subarangan masigit tu kah? Ampihan dah, ampihan. Lain jua, siapa jar Taufik? Urang nyaman ni di subarang, awak tinggi-tinggi, randah-randah. Warna kulit hirang-hirang, putih-putih. Siapa nang maingatakan? Taufik ni maingatakan di atas batu nah ranai baruku. Maingatakan nih, urang mana nang mandi ni? Ada Hamidah ni kada melihat buaya bahwa urang ada di subarang. Aur mandi nah bagisang Hamidah jua. Akhirnya Hamidah handak gusuk burit kada kawa jampai nah, ada tunggul nah, tunggang jua. Eh, kada kawa lagi. Nah, Taufik jua. Wow. Begitu indahnya dunia. Di waktu Taufik maingatakan, Hamidah selesai mandi. Hamidah selesai mandi, Hamidah menyeberang sungai pulang handak bapakaian. Taufik nah basambungi di higa batu baruku. Hamidah bapakaian, malihat Taufik di mana, ternyata itu Hamidah. Hamidah pulang, Taufik akhirnya, Pak, mandi kada, timbul mahayal di atas batu. Nah, maungut surangan. Ya Allah. Ternyata yang kulihat tubuhnya adalah Hamidah. Tak kusangka, di balik tanpa harta, tetapi tubuh Hamidah yang begitu indah. Ya Allah, seandainya Kau berikan jodoh Hamidah untukku, ku rela jadi suaminya. Ku rela jadi pendamping hidupnya. Jikalau Hamidah menjadi istriku, malam pertama dia di sampingku, pasti kan kukecup pipinya, kan kucium keningnya, kulepaskan pakaiannya, kudekap tubuhnya, dan Hamidah kubuat begini. Mahayal si bungul ini. Mandi kada jadiannya. Jam 12 malam, sadar, bulik Taufik. Sampai ka rumah Taufik ni, ya Allah ya Karim, rumah Taufik ni ya cundung ha pulang. Bedah rumah berapa kali taliung tarus. RT uma sehari ini ampat kali gambar punduknya aja. Bedahnya taka lain. Allah kada RT haliau jua. Sampai ka sana katuk pintu pulang. Li Taufik. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nah, kakanak bajugitan. Urang bakatuk lawang. Umanya Taufik ni urangnya tutulian jua. Ma, buka lawang. Marasa ada urang bakiau, buka li umanya lawang. Eh, lagum rabah lawang. Tatindih umanya dua bincul di dahi. Ai, jar Taufik, mama bakaramat kah, karamat bungul, jar umanya. Taufik handak naik ka rumah. Di waktu Taufik ingin melangkahkan kaki naik ka rumah, umanya malihat jam 12 malam anak hanyar bulik handak naik. Pik! balakang umanya salajur. Napa bulikan ka bawah? Mana sungsung bulik jua? Mana iya saku nah. Kada boleh bila babulikan baimbai-imbai sakali barataan. Jangan tunggal ikungan. Mun tunggal ikungan tatinggal mun surungan mancungkung di panggung lagi. Tuh jabunnya di Halio nang gila hanyar. Betul kungang jua. Pek. Datang di mana ikam? Jam 12 liwat sudah. Di mana mandi? Japai lumanya rambut karing. Mandi lipik, mandi lipik. Di mana? Di mana mandi? Ulun mah kada sampat, kada sampat mandi. Han, kuitan talitinya lawan anak, kada sambarang dahulu anak suruh masuk ka rumah. Udah kita di kada, samantangan banyak anak. Oh, bapamu, anak kita nang dua lagi kada bulik. Marah aja nah laki nyebulnya lapar bulik ha tu. Han, maulah anak jadi tadidik. Guru nang pertama untuk anak-anak adalah orang tua. Anak datang landung, takuni. Ada kita nih kada, ya Allah, malah timbul melajari nang salah. Anak tangah malam bagandah nah. Ma, buka lawang. Bila buka lawang liumanya, anak buah pisang dua tundun. Di mana anak baulih? Juntan di hurang, buah naik jumanya. Kada jadi maling lah anak. Makanya kuitan tuh baik-baik anak taliti dahulu. Pek. Datang di mana rambut karing, mandi kada, karing ka sungai. Bebuhaya kah? Jadi kada mandi. Muar aku. Ikam. Napa, Pek? Ulun mah kada sampat mandi. Ya kisahkan pang. Sebelum ikam melangkahkan kaki naik masuk ke dalam punduk, kisahkan dahulu alasan ikam kada sampat mandi. Banyu taparabut. Kada. Nama? Ulun mah tanpa sengaja melihat seorang, apa, melihat seorang bidadari mandi di tengah malam, dusta wara. Aku pikir umur nah tangah 200 parak tahunnya udah. Putung 60. Kadada suami bidadari mandi belum. Ikam melihat di mana, Pek? Di sungai. Sungai mana? Di Haliau. Tujuh kapul amas itu. Pek. Sakada mungkin. Inggih, mai, wanita itu tanpa pakaian. Wow. Jadi, Pik, maksud ikam? Inggih, ma, ulun malihat saikungan. Umai, Pik, umai, Pik. Papikai badosa. Au, badosa. Pik. Inggih, ma ai. Nah, Pik, masuk ka rumah, kisahkan pang bujur-bujur. Nah, mama sambil dengarakan, nah, sambil baroko, nah. Siap, limanya. Kisahkan pang, Pik. Ulun mai malihat bibini mandi. Siapa? Siti Hamidah. Hamidah. Nah, hidup susah tuh lo kok. Ih, tahu banget mama. Uma rancak taimbai umanya tuh cari kalimbuai kuning. Iya, ayo kada apa-apa. Cuma Pik ai nah mama bapasan sabuting. Jangan lagi, Pik lah. Dosa nang amat besar ikam perbuat adalah memandang sama hukumnya jinah. Inggih, ma ai. Lalu umanya masuk ka kamar, lalu Taufik masuk ka kamar, Taufik timbul nah hayalan, guring kada kawa, timbul mahayal kecantikan Hamidah nah, cagat mata ka atas. Kada kawa guring. Timbul kada kawa guring Taufik, ringkas sampai terdengar suara adzan subuh. Jar kita batahrim dah kaum di langgar, di masjid. Kaum ni batahrim urangnya tuha jua. Kaumnya tuha, gigi paculan, timbul batahrim kada jelas. Ucapan kaum pas haja, lapas haja di kaum. Cuma pandangar masyarakat luput. Kaum subuh batahrim nah, nang tuha ni jua. Eh tuh, jar kaum. Eh tuh. Ada kahandak kaum ni basubuh. Cuma nang ngaran gigi paculan timbul kada jelas. Eh tuh, jar kaum. Jadi pandangaran masyarakat ni luput. Dadangaran masyarakat jua basubuh tuh. Ucapan kaum pas haja. Kahandak kaum basubuh. Cuma tapuntal tuh. Didengar masyarakat basubuh tuh. Dengar nang tuha sarik, napa nang dibasuh jar sidin. Bangun Taufik, gerak umanya salat berjamaah. Selesai salat, di waktu sarapan pagi Taufik nah duduk makan kada, ranai baroko. Maliat nang kuitan, Taufik kada makan. Pik. Kada makan. Handak mati kah bungul? Urang bacari bahuma tu handak makan am. Ikam nasi di hadapan kada dimakan. Handak mati kah bungul? Kada mah. Iwak kada cucuk. Kada. Napa? Handak nang nyaman-nyaman. Cari saurang. Kada. Napa? Ma, ulun ma ada sesuatu hal, sesuatu nang handak ulun tanyakan lawan pian. Handak batakun napa, Pik? Handak batakun warisan? Di manang bapamu batinggal warisan ada? Tu ada bisi pambiraan tu ya. Tutup pang tanah kita ada. Kadanya kaitu mah. Napa? Kalau ulun batakun pian mah jangan sarik. Ja umanya mau kada manyangkut masalah lawan aku ha? Pian tu mah sayang lah lawan ulun. Ya Allah ya Karim, ikam Pik baluput. Batakun lawan kuitan sayang lah, sayang lah. Ikam tu Pik kaluar datang. Mun mama kada sayang, ikam handak kaluar, mama tapli sabut pa bangai bungul ai. Inggih ma ai. Kalau pian sayang ma ulun pinta satu, handak napa Pik ikam? Tolong hari ini jua, detik ini jua, tolong ma lamarakan ulun lawan Hamidah. Ya Allah, bungulnya kakanak Salim, handak babini kah? Saurang ja makan, ya Allah ya Karim, saminggu sakali. Handak babini lih, Pik? Di mana, Pik, duitnya taliat ada? Ma, jar pian dulu loko mamadahi ulun, jikalau jodoh sampai tidak memandang jabatan, wajah, tampan, kekayaan serba ada, jikalau jodoh ada, ada ja Allah memberikan jalan untuk nikah. Betul juga ya. Nah, jadi ma tulung lamarakan ulun kaya apa caranya. Tasarah pian dimapa kah pian tulak, umanya nih demi anak parjuangan. Nah, makanya kita tuh anak jangan sampai orang tua air susu dibalas dengan air tuba. Umanya bapikir, didatangakan, nangapa duitnya bungul dijulung? Kada didatangakan, anak bahantam seledri lah. Jinit taguk, Samsudin hantam, Budrik untal, Misadin taguk. Ini takut takana umanya. Umanya tu timbul nah, masuk kamar, kaluar kamar, masuk kamar, kaluar kamar, masuk kamar, kaluar kamar, masuk kamar, kaluar. Umanya di bapikir nih, datangakan kada? Kada didatangakan loko anak taumpat di hurang. Didatangakan mana duitnya bangat lagi supannya. Jar umanya ayuha nak kaya apa cara. Nah, Pik lah mama mandatangakan malam ini lah. Cuma dengan catatan masalah ditarima urang kah kada kah. Tarima ikam, inggih ma ai. Nang panting niat ulun takabul. Umanya ni nang ngaran susah Taufik jua, ya Allah. Umanya Taufik dipuruk karudung bungkas kapalanya. Urang susah, puruk baju rabit katiaknya. Puruk tapih rabit di muka. Putar limanya ke belakang beangin waluh. Ayo jar umanya mati-matian dimapa kah lagi. Turun pada rumah liati capal talinya basambung dua pulang. Bila turun dua lingkang pagat sabalah tajak ka pinggang. Mancungir di pinggang, iat jurang umanya Taufik betambah apa umanya Taufik bakaris tampar ka jar umanya. Umanya nah turun pada rumah. Banyu mata sambil katapukan. Jar umanya nyupanakan kah, disupanakan kah aku ni. Umanya bajalan akhirnya nah mahantas-hantas jalan daun ni jalan timbuk. Handak jalan timbuk takuni urang. Mahantas-hantas jalan belakang rumah. Tatamu sungai beluncat. Tatamu tunggul beliung. Tatamu kopi baduri beluncat. Tatamu roko andak ka muntung. Jalan tarus. Sampai sana maliat sakalinya umanya Taufik punduk umanya Hamidah sakit pada saurang. Maliat punduk sama pada cundung. Punduk Hamidah basandar di batang kurma pulang. Bila tabang urang kurma takurung punduk rabah. Jar umanya Taufik susah pada aku berarti nah. Mun di aku cundung kada apa-apa masih tahan. Ini tagantung batang kurma. Bah jar umanya Taufik kaya ini ada harapan ditarima nah. Katuk pintu. Maka kebetulan pulang umanya Hamidah nih 2 hari dia kada makan. Nah, ngatul. Assalamualaikum. Nah, jar bapaknya Hamidah. Pangamis di luar tuh. Nang apa bungul dijulung? Saurang ja 2 hari kada makan dah. Tuh jar nang bini julung cawat kuna rabit tuh. Kannya untal lah situ. Nang apa bungul jua? Buka jar Hamidah ma lawang kaluku parlu, kaluku urang penting. Buka lawang. Buka lih umanya Hamidah. Hanya urang susah dasar kaitu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Napa ti ka sini? Behabar urang kamatian kah? Kada usah lah, aku kada kawa tulak. Baras nang dibariakan dada. Kada. Iyalah ini rumah mi. Iya bangat. Nah, mun pina ada parlu masuk ha. Duduk umanya Taufik. Takuni pulang. Napa tujuan datang ka sini? Begini. Anak pian loko Hamidah, ya. Aku betakun, cuma maaf seandainya kasar. Maksudnya, anak pian Hamidah tuh bujang lah masih. Asli. Kada percaya tes ya dahulu. Bungul jar nang bini. Kaya baju, kada kawa dipuruk-puruk. Imbah pang maksudnya begini. Aku langsung haja nah. Anakku Taufik di rumah uma nah seharian samalaman makan kada, minum kada, bekantut gawian. Nah, jar umanya Hamidah mun kaitu pian salah naik umanya Taufik ai. Anakku Hamidah ni kada pagawai rumah sakit, pagawai pukimas kada, puskesmas. Kadanya kaitu, aku jar umanya nah langsung haja nah. Datangku ka sini ingin melamar Hamidah untuk anakku Muhammad Taufikur Rahman. Bapaknya Hamidah ni marasa anak pacangan balaki. Alhamdulillah jar bapaknya ayuha. Umanya nah manarik ka tangan dulu. Cap, tangkap tangan bapaknya Hamidah. Jangan asa tatarima bungul ai. Takuni dahulu Taufik napa gawian. Pacang sakit pada kita. Amun Taufik makan saminggu sakali, kita saminggu sakali, pas satangah bulan bungul ai. Kada manambah panyakit lah pacangan. Cakada kau parlu minantu dimintu. Barang ha minantu tu makanan saminggu, apa nang dua kali makan saminggu kah? Ada jua harapan. Tarik kamar. Ku bapaknya tasarah. Bila pacang kada kakaruan, ku kada parlu manarima. Takuni dahulu bujur-bujur. Napa garang? Takuni pulang lih umanya. Jar bapaknya Hamidah, Taufik tu napa garang gawian? Nah, jar umanya Taufik kada nentu. Takana musim kuduk bacari kuduk. Musim durian belupah naik durian. Kada nentu ti pang, cuma bagawian nang halal haja. Nah, alhamdulillah, dasar kaitu jar bapaknya Hamidah kami cari, tarik pulang tangan bapaknya Hamidah. Ikam bubunyian biar manarima. Nah, sarah haja. Bila narima bapaknya ikam manarima lamaran Taufik, basarakan malam ni jua. Punahakan aku. Jar nang laki jangan kaitu, tasarah. Imbah pang kayapa caranya? Jar bapaknya Hamidah, umanya kita tulak lamaran Taufik, kaluku pang liris bagi anak kita. Busilah bujang tuha balaluasan. Marah haja umanya bujang tuha, kuatar ka Tanjung bungul ai. Handak bajual bakilo, sarah lagi. Ku cakada wan Taufik jua. Kita umanya kada tahu kayapa nasibnya inginnya berumah tangga. Makanya laksana papatah, bapaknya Hamidah taingat papatah. Laksana papatah mengatakan, tinggi gunung dapat didaki, dalam lautan dapat diselami, dalam selawarku siapa yang tahu. Handak bapatah ujungnya luput. Jadi tarima ha. Nah, jar umanya Hamidah, ayo aku menerima. Cuma bapaknya dengan catatan. Harus ada syarat. Ada apa pulang syaratnya? Suruh nukar Avanza pacangan. Unduk urang ja cundung. Bapikir umanya mamintai di urang tu. Kadanya kaitu. Adat kita Arab, mematuhi adat Arab, apabila Taufik sanggup maulahkan gedung pernikahan, diberi timpu selama 3 bulan. Bila sanggup maulahkan gedung pernikahan, maka kita tarima lamaran Taufik. Cuma bila kada sanggup, maka Taufik lupakan untuk selamanya Siti Hamidah. Sampaiakan nu umanya Taufik bahwasanya persyaratan Taufik harus membuat gedung pernikahan. Umanya Taufik tu bulik kada bapadahan lagi. Tajun capal tatinggal. Nah, di jalan gagarunum. Bungul banget. Tahu ja aku pada susah. Nang dipintai gedung. Punduk saurang ja buntusan. Tawingnya paculan. Nang dipintai gedung. Marah lagi. Kam pikir babini-babini kada-kada. Banyak ja Midah nang lain. Muar aku. Kada bintuh gawian. Kaya inya pambungkasnya surangan. Marah HP kai. Bila kada kawa nikah kam nukar nang bakilo barang. Nih baparingin sini banyak ha. War aku. Manusia tampar. Tampar. Tamu Paman Pintul, oh, munnya Taufik Pintul kah? Tampar akan jumanya. Mancapil Paman Pintul jua. Sampai ka rumah. Takuni li Taufik, alhamdulillah mama datang. Pabila ma ulun nikah? Pabila ma ulun kawin? Berapa miliar ma dipintai urang? Ikam ni jumanya pikai baluputan sambatan miliar alam, miliar alam. 1.000 rupiah kada baduit ada. Imbah pang napa ma maharnya dipinta urang? Amun urang maminta hanya saperangkat alat salat, sabiji Quran, gampang ja nih manuakan di langgar. Bakas badan partai banyak haja. Tapakai jua. Kada nintu pikai. Imbah pang? Pik. Kada usah lo kuna lain ja pik lah. Ulun mah kada kawa. Ulun basumpah di waktu pian turun melangkahkan kaki melamarkan ulun dengan Hamidah, sumpah ulun lebih baik ulun mati berkalang tanah daripada harus hidup tanpa Siti Hamidah. Imbah ma napa dipinta urang? Begini. Urang pika maminta lawan ikam, ulahakan gedung pernikahan selama hitungan 3 bulan. Kada usah anak ai. Punduk kita aja kada tabiki. Ikam ulahakan gedung, ma, sumpah tak mungkin ulun cabut, ambil tangan umanya. Cium li Taufik, ma, izinkan ulun berangkat. Ringkas sejarah, turun Taufik dari punduk, niatan Taufik merantau. Sebelum Taufik tulak, buat serangkaian surat dikirim untuk Hamidah. Hamidah akan menanti kedatangan Taufik. Nah, kita lihat. Taufik merantau memperjuangkan demi cinta. Temponya 3 bulan aja. Bila kada datang 3 bulan, Hamidah perai dah. Seiring hilangnya Taufik, Taufik akhirnya nah bacari gawian cakai bar kita. Masuk hutan, keluar hutan. Masuk kampung, keluar kampung. Masuk kuta, keluar kuta. Masuk ruko, keluar palak. Jalan tarus Taufik nih. Lalu dalam sejarah di mana sabulan Taufik di tengah perantauan. Hamidah dalam penantian, Taufik masih di tengah perantauan. Sabulan ditinggalakan, 2 bulan lagi jatuh tempo. Seiring itu kita buka sejarah. Tercerita sebuah keluarga, anak saudagar kaya, riwayat mencatat saudagar ini yang bernama adalah Muhammad Al-Hakim. Hakim tercatat orang paling kaya di wilayah kota Mesir, harta banyak, kekayaan serba ada. Kalau ulun kisahkan kasugihan keluarga Hakim ni mungkin kada cukup waktu. Lihati keluarga Hakim tu, ya Allah, kasugihan ni paai luar biasa. Rumah Hakim tu kada ganal pang, bukaan 60, panjang 800. Alah magun manyambat halo kok. Tingkat rumah ni ke atas pulang tingkat 21. Jadi bila naik kucing gugur mati salajur. Daripada sugihnya nih. Uma, ya Allah ya Karim, kakayaan luar biasa. Harta banyak, kekayaan serba ada. Umanya Hakim tu buai masalah parhiasan ni kada hitung gram lagi. Lihati umanya Hakim galang ni ja, ya Allah, sabelah tangan ni galang salawai kilo sabelah. Jadi bajalan tulak ka pasar Pagat uma badua mingkutian tangan aja. Ah, tu mun parcaya hungang bangat jua. Di manang ada dintu. Bapanya tu nang ngaran urang sugih jua uma, jam tangan ni seada jam pakai. Oh, jadi jam tangan tu mulai jariji sampai ka bahu. Wayu, jua umanya Hakim ni kada urang sugih, urang gila ngarannya. Lakas bapanya Hakim mamacul. Harta banyak, kakayaan serba ada. Dalam rumah pulang, ya Allah ya Karim. Banyu pamandian ni 24 kali disaring urang nyar dimandiakan. Wah, di urang kada bersih lah awak. Mun saurang banyu mama pamandian tacampur talaga itik. Itik naik, saurang turun. Datang kawan, aja kawan butuh bara katimbul. Ada urang sugih ni tuhuk bersih dahulu. Sabun mandi pulang urang sugih kada nukar di kios. Kada nukar di pasar Tungging. Sabun mandi urang mamasan ka pabriknya langsung. Jadi sabun mandi tu nukar nang baukuran pulang, nang kaya tabala sabuting. Jadi bila handak manggusuk awak sabun mandi kada parlu sabun nang diangkat, saurang nang bagisang nah. Anu urang sugih. Bila handak gusuk burit umanya Hakim tu duduki sabun nah salajur. Nah, kada tatitir lah burit lingis nyaman dapat. Harta banyak, kekayaan serba ada. Riwayat mencatat Hakim belum lagi menikah. Urangnya suka berdarma, bahasa kita katuju membantu. Bila tadangar urang ada memerlukan, ada bantuan, datang Hakim membantu. Ada orang minta bantuan, ada pengemis, julungi. Caka ibarat kita di Haliau nih, ada orang baintaan, angkatakan beras tuh kada lagi sakarung, lapan karung julung. Inya harta banyak. Riwayat mencatat begitulah keadaan keluarga Hakim. Lalu Hakim ini belum lagi menikah, umanya Hakim ni hudah menyuruh babini. Kim, cari Kim ai bibini nang mana ikam handak, sadang ikam hudah berumah tangga. Jar Hakim, belum ai juduh sampai. Jikalau juduh sampai, jar Hakim, tidak akan ke mana. Inggih. Di waktu sarapan pagi, nang ngaran urang sugih pulang, ya Allah ya Karim. Lihati di urang sugih tu, ma, pamakan ni lauk pauk langkap di mija ni. Hayam panggang saikungan. Kambing panggang saikungan. Uma sapi ni kukurungannya di atas mija. Urang sugih. Akhirnya pulang kursi ni pulang salajur jadi WC. Jadi sambil makan sambil bahira aja. Han, urang sugih nyamannya. Lain kita nang kada ba-WC nu mah sangalihnya handak bahira. Ni sambil makan, imbah makan handak bahira sakit parut nah bukah ka rumah. Bila maulur kacawat nah cungkung di buah niur. Oi, jurang bajauh pak gugurakan. Angkat pulang cawat nah bukah pulang. Bacungkung padang pisang, oi, jurang pisangnya nah kutabangi. Akhirnya angkat pulang bukah, pas akhirnya tahi baluyuk dalam cawat. Kada sawat hajan karuan lagi. Ada orang sugih malit demikian, jar Hakim begini mah. Ulun siang, apa, siang ini ingin berangkat mengelilingi wilayah kota Mesir. Inggih sini. Cuma sini ikam berangkat bawa duit. Jangan sebanyak-banyak membawa. Lapan karung cukup lah. Anak handak turun ja lapan karung sangu. Mun saurang janganakan karung 1.000 rupiah, anak gugur ka sungai babinjulan anak. Saurang kada dapat mangancali, suruh anak badudua, kada dapat tampari badudua. Inggih ma ai. Husin dandan handak mengelilingi wilayah kota Mesir. Husin pakai sipatu mangkilap. Silawar 505. Baju Cressida. Ruku Surya 16. Nyata urang sugih dah tu. Bila pacang turun pada punduk, lihati capal ni pun talinya basambung dua. Silawar tapung, baju batulisan Jableh. Tupi, tupi purun, rungkang di belakang batulisan di muka Karena Nasib. Ruku Gudang Jati, turun ka halaman sapida Mustang mahadang. Mustang bacaannya katuhukan dipakai hilang hurup T sabuting. Tatinggal musang bacaannya lagi. Nah, jabuannya nangkap hayam harajin ini. Pakai pulang di mana Hakim tu wangi-wangian. Bahasa kita Hakim tu pakai parfum pulang. Urang sugih parfum kalagian basamprut. Lihati Hakim parfum no. Bakubui parfum. Urang sugih. Bawa Hakim ai. Kandaraan nang mana handak. Handak kijang kapsul tu. Handak kijang budrik tu. Kijang budrik lawangnya balin sabalah. Kada imbah pulang di bingkil mandiku dibawa dah. Handak sidan timur. Sidan barat. Sidan barat mutur mogok wara. Inggih ma ai. Ringkasnya apa Hakim tu berangkat. Uma mutur tu akhirnya kada basasatiran bajalan saurang. Kamana handak. Tatamu hayam lagum ranjahnya. Ganti hayam nah duit blang andak 2 juta. Uma timbul sugih salajur tukang hayam. Taranjah tukang pintul. Ganti andak 2 miliar ampih jipan pintul. Jadi tukang amas pulang. Basugih tarus. Kabatulan Hakim selesai sholat zuhur, kabatulan taliwati punduk siapa? Taliwati punduk Hamidah. Hamidah waktu itu sedang duduk santai di pelataran rumah. Nah, Hamidah ranai barokok. Malihat Hakim barang bagus, kandaraan taliwat dah. Nah, Hakim babalik kapala. Nah, barang bagus nah. Turun Hakim, sampai di halaman, ucap salam. Assalamualaikum. Hamidah mandangar lalaki kada dikenal, prapas bukah ka dalam rumah, lagum kancing lawang. Han, kabiasaan Hamidah, ada kita ni kada. Bila datang lihati Ninja ir-ir di halaman. Uma, nah, nang kuitan ni lakas mukaakan ka lawang jua. Marasa pacangan pacaran anak datang, uma nah. Calon mintuha ni jua nukaran gabin tagulung-gulung bukah. Nang datang baninja ir-ir. Cuba kan datang bacapal nipun. Mangatuk 6 jam kada muka ka lawang. Marasa ada demikian. Ai, jar Hakim. Napa salahku? Atau rupa kah kaya hantu? Paraki ketuk pintu. Assalamualaikum. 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 Hamidah kada wani buka lawang. Datangan umanya siapa? Umanya Hamidah. Waktu bausaha, bahasa kita bulik bagawi. Maliat ada mutur parkir di halaman. Lihati lalaki ada. Nah, jar bapanya parampuk saku. Bapanya parampuk saku. Jar nang laki bungul umanya, nangapa nang dirampuk? Handak panci tu ya di padang salak tuh. Handak rinjing tu ya di padang kanas tuh. Allah, anakmu. Hanyar bapanya sadar, mancabut bapanya ka mandau. Nah, basa mandau. Ayo aja bapanya nang parampuk nang dimapa kah adanya. Nang bauntalan kah? Babasal kah? Minyak bintang kah? Minyak lanjar kah? Minyak lalaan kah? Sambil basah mandau mata ka lain garunum-garunum. Pokoknya parampuk belah dua awak. Nah, ading basit kah? Datu basit kah? Hadang ha. Sambil maasah mandau, bila janguk mandau habis wasinya. Tinggal hulunya wara lagi. Timpasakan hulunya tuh jar nang bini. Mahir ikam ni. Lihati dahulu. Nah, aja bapanya kaini nah. Kita intip. Kaluku dasar bujur parampuk. Akhirnya dibukaakan lawang, masuk riwayat di mana? Masuk antara Hakim dengan Hamidah bapandir. Dimaliat sipatu baandak di luar, maliat sipatu mangkilap. Urang sugih saku. Luku jua manyabuan kuparsi harian deh. Dada aja nang bini aku lunas sudah. Aja buhan betak pan naik ka rumah rajin. Umpama, umpama. Mun kaitu jar nang bini kita intip. Aku jar bapanya jalan dapur. Ikam naik ka atas atap. Nang laki buah parang harit, uma lapan depa parang harit jua. Bila manarik ni uma 12 batang pisang tarabahnya aja. Nah, bapanya maintip di dapur. Nang bini di atas bubungan nah manjanguk jua. Nah, nang laki. Nah, bapanya Hamidah ni bahasa isyarat. Cuma umanya kada ngerti. Maksud bapanya Hamidah nah. Pinandui. Urang mana? Urang Haliau kah? Urang Waki kah? Loko Hasbi ni reh. Ada umanya ni kada ngerti, sangkan umanya suruh tajun. Malagum umanya mulai bubungan tajun ka bawah. Alah aja lagi bungulnya. Jurang pinandui. Malihat ini. Urang mana? Maaf, ulun. Maaf, maaf. Naik ke rumah kami ini napa garang? Handak nginum kan? Ini ada satrup nah. Iyalah satrup. Kakaruan. Lu kena manginumi warik karajin. Campuran koko bima kan. Inggih, ulun minta maaf. Siapa ngaran ikam? Ulun Muhammad Al Hakim. Mulai mana? Wilayah kota Mesir jua. Mesirnya parak mana? Tuju ka simpang tiga Waki situ. Oh, tahu banget aku. Patu lawan Hasbi mah tahu banget. Lawan sakantur. Tujuan ikam? Ulun banyak minta maaf. Maksud ikam minta maaf? Japai anak kami Hamidah kateh. Suruh ka kamar kah? Mana, mana? Jar Hakim kada. Ulun minta maaf kada tahu buat kami adalah orang tua Hamidah. Ayo pian duduk ulun mangisahakan dahulu nah. Napa garang? Ulun tanpa sengaja malihat anak pian Siti Hamidah. Iya. Lalu anak pian tu bujang kah masih asli? Belum. Belum. Atau punya seorang apa, seorang tunangan, umanya mandustakan. Di umanya siapa nah handak ada. Kalau kaitu, kayapa kalau ulun menjadi suaminya? Mandangar menjadi suaminya, bapanya umanya Hamidah ni malihat sipatu mangkilap, urang sugih nah. Nyata urang sugih dah. Kada mungkin sepatu mangkilap ni Paman Jawa batukar wasi rajin. Marasa keadaan demikian, jar umanya tarima. Jar nang laki ikam bungul biar ikam manarima. Taufik kayapa ikam masangi pacangan. Oh, kada tahu jua. Jar umanya Hamidah kada mungkin Taufik kawa nih sabulan dah habar kadada, habar berita ranai. Jar umanya, jar bapanya kada kawa, janji adalah hutang tepat harus dibayar. Rupanya Hakim mandangar demikian, malihat kecantikan Hamidah, bulik Hakim, sepatu tatinggal. Motor parkir tatinggal. Oh, Kim, Kim, sepatu tatinggal, bariakan. Urang sugih, mun saurang janganakan sepatu nang harat, capal Nippon nang lusut haja tapahurup di urang aruh batamparan. Nah, huhulingang mancarii. Kuja kada mulikakan capal pa kutampar. Capalku baciri pa kubicik haja bungul ai. Capal Nippon ja hanyar. Ah, Kim, Kim, motor tatinggal, bariakan. Urang sugih. Nah, Hakim bukah kada maingat lagi demi cinta uma, bukah kada lagi bajajak di tanah, nah, mamusuk pisang tarabang. Ada nang malihat biar jurang aling derma pindah saku ai. Sampai ka rumah, Ma, Bah, Ma, Bah, Ma, Bah, Ma, Bah. Mabuk Hakim. Ma, nangapa? Bah, sambat. Ma, ulun telah menemukan seorang wanita sebagai pendamping. Maksud ikam? Ulun meh tatamu bibini nang bungas sudah. Urang mana, Kim? Urang mana, urang mana? Nang mana, Kim? Sambat pang, sambat. Nang burung tujuh kali yang hadangan itu kan. Nang mana, Kim? Nang mana, Kim? Nang burung di kamplak ah? Mana buah nangka? Tu balaki hudah. Ujar, ujar. Urang namanya adalah Siti Hamid. Hamidah. Iyalah nang badagang jaring harajin. Tu Inur jar umanya. Lain Hamidah. Oh, iya, iya, iya. Imbah pang, Kim. Cuma Ma ai kaluarga Hamidah ni urang susah kada ba. Nah, kada bapa. Mama Kim ai dasar mancari calon minantu urang susah. Amun ikam bacari bini urang sugih, siapa mamakai amas lapan pikul lagi? Urang sugih, magun manyambat jua lo. Ayo Hakim ai, ayo Hakim ai. Di mana, Kim, rumahnya? Bila ada Ma ai punduknya cundung, palatarannya miring, liati hatapnya paculan. Takunakan nah situ. Ayo haja umanya, mun kaya itu kita berangkat. Kita cari umanya di mana keluarga Hamidah. Kita lamarakan hari ini jua. Uma, umanya dibasiap badandan pulang. Umanya nah pakai kutang dua lapis. Ai urang sugih. Gigi ni pasang nang amas barataan. Nang aslinya cabuti dahulu. Han bungul bangat tuh. Ternyata dengar itu manusia kun. Uma bapanya Hakim sama jua. Urang sugih nih. Pasang kupiah dua lapis. Pasang pulang jas bapanya nih dua lapis jas. Lapan bilah pulpen di kantong. Maju banyak-banyaknya sangu pin gasan apa? Luku tatamu urang barumus di bapanya. Kada ngalih lagi mainjam pin. Nah tangkap urang panya Hakim ni gawian. Kita berangkat, berangkat. Duit bapanya banyak yang bawa. Berapa cukup? Tasarah aja. Nah anggaran jujuran jangan urang nang andak, kita nang andak. Ai berapa cukup kira-kira? Dua miliar dua alam kah? Dua alam, alamnya jadi buat. Jana mini bungul saurang di mana guring pacangan. Mun alamnya dijulung. Ringkasnya kebanyakan membuat duit. Andak pa caka ibarat kita wahini nih. Andak trak lapan buah di malaman. Buati duit berataan katapawan barnya pacahan. Kada sanggup nyandang. Andak unta ampat ikung, andaki duit kaampatnya unta mati. An siapa banyaknya duitnya? Berangkat dalam sejarah. Bila tatamu urang betakun, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Di Heliau ni di mana ya rumah Hamidah?" Rasanya ampa ka situ. Tarus pulang ka sabalah takun, kadada tarus. Bila tatamu urang takun, bila kadada urangnya tatamu punduk katuk lawang. "Waalaikumsalam." Habis, habis. Dada lagi buhan Haliau tu nukari pampihan dua kaping. Takatung urang bajual silidir lah kalinya. Kada, kada aja banyak hakim kami ampihan nintu dah. Tarus pulang. Ah, nang ngaran bahapal. Taruh katuk pulang. Assalamualaikum. Salam. Jalan jandila. Cuma nang ganal habis, nang halus ja lagi. Takatukan bajual gaduk. Kada, kada ja, banyaknya ampihan dah, tubat dah. Tarus pulang, alamat ditujuakan, kabatulan tepat di mana kadiaman rumah Hamidah. Sampai ka sana, kabatulan sampai katuk pintu Hamidah. Assalamualaikum. Salam. Intip ja umanya. Parampuk nah deh pulang. Nangapa bungul nang dirampuk? Intip li umanya Hamidah. Awak tinggi. Lalaki lawan bibini, pulisi saku nah. Nah, bungulnya. Bapanya, buang kulit jinit tu bungul. Makanya jaku jangan mahantam loko. Ikam ni mahantam tarus. Janda laki tapaksa ai mahantam saurang handak tarus. Aku janda laki mun kada intu kada tahan jua. Buang. Tutu ya. Tutu angka rumusan. Buang, buang. Tangkap urang bungul aku nah. 6 bulan di panjara kada tarasa lagi pacangan. Nah. Buang. Janda laki iyalah pulisi dahulu. Nah, hapi pang bujur-bujur. Nah, nang bini pulang. Pulisi adalah bapanya jua bibini. Ada banget. Nak putih pulisi jua. Buang, buang. Uma nang laki nah, lapan kaping cap, buang. Rumusan angka jadi, cup, timbai jua. Kuja ambai aku ambih tu pang nah. Buka umanya lawang kita tubatan dah. Buka lawang, "Assalamualaikum." "Kumsalam." Pulisi kah pian? Kada ja bapanya hakim kami. Nah, janda laki bungul. Ikam pulisi, pulisi tu dia ku larut ka sungai dah, Yan. Mulai haliau bubuhan besanang ja tu dah. Tu ka jembatan Suraha tu jagai gin. Apa tak ka situ? Makanya jurang, makanya jurang. Masukkan nah, masukkan nah. Duduk bapanya hakim. Napa ti tujuan? Adalah siang ti seorang pemuda datang ka sini. Ada. Tinggi-tinggi ringka-ringka. Nah, tu Hasbi lain. Nang tadahulu lagi. Ada, kalau kada salah ja bapanya Hamidah ngarannya Hakim. Tu sipatu dah tatinggal, Yat. Tu Yat mutur gin tinggalnya, cuma pilangnya papaculan dah. Ayo ja bapanya kami kada papa, mun kurang masih mutur tu ambil di belakang banyak lagi. Orang sugih. Kada, imbah pang. Kami ini atas nama orang tua Hakim. Napa salahnya? Hakim ka sini kahilangan duit? Kada. Napa? Kami handak maluruskan. Maksudnya? Kami datang ka sini dengan niatan ingin memperkuat tali hubungan silaturahmi dan memperkuat tali hubungan ukhuwah Islamiyah. Manggawil bapanya Hamidah. Manya. Ngarti lah, tahu ja nang bini. Kunya nang bini tika ja kada lulus bungul eh. Nang kada minta ditakuni, aku pulang ja lagi ngerasa sakulahan ni asuah. Nang jelas haja pang napa garang maksudnya begini. Anak pian Hamidah bertemu lawan Hakim, iya. Nah, jadi niatan kami datang ke sini ingin melamar Hamidah untuk anak kami Muhammad Al Hakim. Bapak umanya Hamidah marasa calon urang sugih minantu. Hakuni. Hakuni. Jar bapanya ikam hakuni, hakuni bungul. Wan Taufik nih apa jangan? Mun Taufik datang, kada mungkin. Lupakan Taufik dah. Kita anggap Taufik tu laksana batu dilempar ke tengah lautan, tak mungkin lagi terlihat bangkainya. Lupakan Taufik. Jar bapanya kada kawa bungul eh. Mun datang Taufik, wan siapanya kawin? Wan ikam kah bungul? Pasangi umanya eh. Jar nang bini kada tahan aku. Makanya marasa demikian sampaiakan nang jujur oleh bapanya, umanya Hamidah. Nah, jar bapanya Hamidah kaini. Kami kada kawa manarima lamaran Hakim karena ada sebab. Maksudnya begini. Kisahkan li bapanya Hamidah bahwasanya Hamidah ni terikat janji dengan seorang laki-laki yang bernama Muhammad Taufikur Rahman. Taufik janji 3 bulan sanggup mulahkan gedung pernikahan. Bila kada sanggup, maka lupakan Hamidah untuk selamanya. Goodbye my love untuk Hamidah. Marasa demikian, lalu bapanya ni seakan-akan, nah, jar bapanya, taparai urang bajarat bungul eh. Tacari urang nang bapasung badahulu. Jar bapanya teh Hakim, supannya aku. Supannya aku. Umanya Hakim sama jua. Supannya aku. Aku sopan. Bapanya Hakim ni nakalih urangnya jua. Bila siang mambica, malam jableh. Au, aku sopan. Aku supan. Nah, bulikan laki bini. Hakim harapan pacang nikah. Sampai umanya ka rumah, kayapa, Mak? Pabila ulun nikah, lamaran urang, Nak, cari nak ai Hamidah nang lain. Hamidah nak ai betunangan. Ulun bepandir umanya mah kada betunang. Ya kada tahu jua. Cuma inti sarinya betunangan. Dengan siapa? Seorang laki-laki yang bernama Muhammad Taufikur Rahman. Berapa puluh gram emas di jariji Hamidah ada. Jar bapanya Hakim kada taliat pang. Andaki mah utas dua pikul. Nyaman patah jariji cerajur. Artinya gagantinya tuh. Kada kawa nak ai. Biar amas kita andak seluruh dunia, janji adalah hutang, wajib untuk ditepati. Jadi, lamaran ikam nak ai terlepas kecuali Taufik tu kena dalam hitungan 3 bulan kada datang. Ayo ikam melamar basa. Jar Hakim pacang kayatu cara mati-matian kubuat jua. Aku jar Hakim kada sanggup mahadang. Pacang ku mahadang demikian, timbul malam sifat licik yang dibuat Hakim. Apa sifat licik? Ambil sehelai kertas, ambil sebilah pina hitam, dirangkai surat oleh Al-Hakim. Apa isi surat? Dalam riwayat mencatat demikian. Hamidah, maafkan atas kesalahanku. Aku pergi rasanya dulu ku berjanji untuk kembali. Tetapi Allah berkehendak lain. Aku pergi tidak akan kembali untuk selama-lamanya. Hamidah, aku yang merangkai surat ini adalah Taufikur Rahman. Anggaplah surat ini sebagai perkataanku yang terakhir untukmu. Hamidah, dengan kau baca surat ini di mulutmu, maka terlepaslah jiwa dan ragaku. Maka ku meninggal di tengah perantauan, tertanda Taufikur Rahman. Hamidah, aku sayang kamu. Dilipat surat oleh Hakim, Hakim nang maulah surat, diantar lawan Hamidah. Apa diantar lawan Taufik? Lawan umanya Taufik, isi surat menyatakan Taufik mati di tengah perantauan. Hanya urang sugih pada dasar pintar. Lihati nang pintar-pintar nah sugih. Pintar maakal mau. Dilipat oleh Hakim surat, seakan-akan surat tu oleh Taufik. Diantar surat ke mana maantar? Kada kaji inti kada maantar. Dede belum. Ada urang liwat kirimakan. Antar surat diantar kebetulan pas ka umanya Taufik. Dalam sejarah mencatat, 2 bulan hudah Taufik ni tanpa kabar. Di tengah perantauan nih, timbul umanya Taufik nah maungut. Uma lipik. 2 bulan dah kuitan kada dihabari. Kamana ikam, Pik? 2 bulan ni, Pik, ayat mama saraba luput. Makan, Pik, kada tapi makan. Dimapang, Pik, ya duit corona curit urang. Gara-gara mama kada hakun bavaksin, nya bungul banget. Curit urang, Pik. Ini niat duit PKH handak kada bavaksin, mama kada tarasa lagi baras-ras gin. Handak bavaksin lu mati salajur. Han, Pik, cacari kuitan 2 bulan ni diganang, Pik. Ini niat 2 bulan makan kada, aur nginum ha. Banyunya kan banyu wara wadai kada disuruh. Bememai umanya. Nah, mulai sakit ti pang umanya. Umanya rup banyu, rup banyu. Muntau parutku umanya. Bememai umanya. Jadi umanya disurung panitia gelegekan. Gerenum, gerenum mai. Itu tambahan aja lah, tambahan. Umanya ni nah gagarunum di punduk. Udah punduk kita ni ya, Pik, kada ada parubahannya. Tihang ja tatap cundungan. Irti indah musti bajari KTP ko. Kujulung KTP sakalinya urang anak kamanakan badahnya. Kada bakula aku anak RT jumanya. Garunum, garunum umanya ni. Datang urang maantar surat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, labai pulang bungul. Aku ja kada bawadai sintuhukan batagih kada datang. Datang pangamis, napa nang kujulung? Wadai dada nih, ada ya banyu satrup nang dingin nih. Nginum halabai ya. Tambahan, tambahan. Nah, panitia hanyar abut. Ur, selamat jalan. Marah jadi dinginnya wadai. Macam manganyangi aja didingin banyu buntau. Nah, alhamdulillah. Ya, nah, surung, surung. Uma halusnya jua. Amun mulai susah ti pang. Halus irisannya bila dijauhakan sabuting rabah apa jangan. Nah, betukan barangnya dah. Jam berapa harinya? Ulun pa jujur aja bakisah apa kada kawa lawas kada lagi. Paling kawas 8 jam lagi. Banyak sakadar pambaritahuan jadwal ulun. Alhamdulillah kita gara-gara corona nang gila nih teh. Dasar gila banaran. Jadwal ulun 3 bulan nang penuh, datang corona nang gila ti 3 bulan batal. Gara-gara corona ti aja. Alhamdulillah kita kawa sudah acara. Makanya malam tu Hasbi ulun takuni, bilanya batal julun di Haliau malam tahun baru, maka ulun di wilayah Amuntai. Makanya di sini malam hari di sini, malam besok ulun di wilayah Amuntai, terus nanti di malam Senin ulun di wilayah Rantau Kandangan. Malam Senin, malam Selasa, malam Rabu ulun di wilayah Tabalong, terus malam Kamis, malam Jumat ulun handak ka Brunei. Handak wara ai tulak kada. Dengar saikung, wayo, wayo. Urang handak wara, nah, lain tulak. Nah, makanya penyakit ulun ni dua ada pai, kapala lawan batuk. Cuma alhamdulillah umanya di rumah tu mangarti jua. Binya ulun datang di acara ni tangan ka kapala salajur. Cuma kapalanya kapala mana kaya. Tu rahasia. Pendengar kaum muslimin yang berbahagia. Sampai mana tadi? Lain kapala tambahan nara. Nah, jua. Kapala lain takurung kisah nintu. Akhirnya umanya gagarunum datang wadai ranai. Belum lagi. Datang urang maantar surat. Assalamualaikum. Salam. Nah, ada wadai nah. Masuk ah, masuk, masuk. Ni nah makanan mar wadai nah. Manangan ini niat bang pembasuhannya gin dada. Ka mana mancalap ka kupiah ka pacangan? Mana jumanya kada babasuhan tangan. Muar aku. Udah tambah lagi susah ti pang jumanya. Tisunya ada, basuh dada. Ah, iya kah ini rumah Muhammad Taufik? Iya banget, iya banget. Ah, masuk, masuk ha. Kada, aku ka sini datang hanya mengantar sebuah surat. Surat? Surat napa ini? Mun surat bavaksin ku kada tulak. Sarah aja jua. Kada bapaksaan lo kok. Banyak paksaan ku tulak manurih nah. Ku tasarah aja basuntik mah kada. Kada. Ini surat dari anak pian Taufikur Rahman. Nah, jumanya. Berarti anakku hidup aja masih. Berarti sangkaanku ti mati kada ada habar. Marga pakacauannya kada datang. Ayo jumanya kaya itu cara nah. Pangantar surat bulik, umanya mambuka kaya amplop nah. Buka surat. Betutunjulan pakacauan matar. Hasbi nyuruh saikung, saikung nyuruh Hasbi jua. Ayo barang aja pakacauannya, barang aja jidar anang ganal higa nih. Ayo anda ngambil buat. Nah, nya paja dasarnya bila udah gasan artis, artis keyboard uma badadahulu disadiakan. Bila gasan urang alim udah tagih dahulu. Urang na alim ulun kada. Ya anak-anak. Mana karuh pun pakacauan jibuk di sungai tiga. Lo begegesak nih, re. Umanya, nah, jar umanya napa tulisannya hurufnya belain-lain nih. Umanya kada bisa baca jua. Ada orang liwat kiau. Oi, bacakan pang nah kiriman anakku nah. Nah, nang tuha jua. Nah, jarku kacamata kada rasuk. Bawa ka toko kacamata, dua karung kacamata dicuba. Kada rasuknya. Jar urang, kai pian bisa lah membaca, kada bisa pang jar sidin. Nah, jar umanya bungul pada aku lagi. Ada nang bisa membacakan, tertulis dalam undangan, intisari undangan, apa intisari surat, tertulis dalam surat bahwasanya Taufik telah meninggal di tengah perantauan, seakan-akan isi surat merilakan di mana, merilakan Hamidah menikah dengan orang lain. Mandangar umanya anak meninggal di tengah perantauan, kada sadar lagi umanya Taufik. Tajajak tapih maluncat salajur. Bungkas bubungan. Betapih kada bacawat parai. Ada nang malihat, jar urang nini bulian kamana pindah. Manangis sidin cap tajun, cap pulang puruk tapih, cap ruku andak ka muntung. Nah, umanya bukah. Kada tahu urusan lagi. Trak lapan salip. Trak badiam wara. Kamana umanya bukah? Tulak ka kantor pambakal. Kada pacang maambil duit kuruna, kada. Tulak ka RT. Handak pacang maajuakan badah rumah, kada. Kamana umanya? Bawa salambar surat, bawa manuju ka rumah Hamidah. Sampai ka rumah Hamidah, katuk pintu li umanya Taufik. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Oi. Oi. Buka lawang nah, buka lawang nah. Oi. Buka lawang, buka lawang. Nah, ini tambur mikrofon. Umanya ni nang ngaran katapukan banyu mata, umanya nah sambil manangis jua. Buka lawang nah, buka lawang nah. Buka lawang nah. Oi, buka lawang. Buka lawang. Oi. Ada bapaknya Hamidah di dalam jua. Siapa pulang? Polisi pulang saku bapaknya. Marah aja bapaknya, aku polisi, polisi ya. Aku nang sakaping ni buang mah kada lagi nah. Sarah lagi. Nah tangkap urang, tangkap urang ya aku. Buka lawang, lihati umanya Taufik. Napa umanya Taufik? Rumah mandah batangisan. Kada. Napa? Taufik. Alhamdulillah. Hanyar aja kada datang. Ayo, mun itu kita bunikahan ya nah. Jar umanya kaina dahulu. Ku duduk ngisahkan dahulu nah. Napa garang, napa garang? Begini. Anakku. Iya napa? Anakku Taufik. Datang lo kok. Kada datang. Ai. Imbah maulah kada datang, nangapa alasan manangis? Nah, surat. Baca pian. Jar umanya Hamidah nyuruh dia kau baca ke bungul. Aku sakulah kada jua. Julung nah Hamidahnya tuh. Julung nah Hamidah ka kamar. Hamidah membaca surat. Umanya Taufik mangisahakan lawan orang tua Hamidah. Aku jar umanya ka sini banyak-banyak minta maaf, minta rila. Ah, napa garang? Taufik, iya napa? Nang partama supannya aku, banyak minta rila aku. Kami badatang urang susah kada baharta. Kada papa, kami maklum haja. Nang kadua pulang, anakku dalam isi surat meninggal di tengah perantauan. Alhamdulillah. Umanya Hamidah mendengar Taufik mati. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ayo aja umanya Hamidah, kami rila banget. Ih, mulai di luar sampai ke dalam cawat kami lira. Ih, nah, bulik lagi, bulik ha. Umanya Taufik bulik. Cak ai bar kita di Haliau nih. Handak maaruhi pacangan aruah Taufik nih. Nah, umanya bulik. Tatamu kakanakan di gardu kiawi. Tuh, tangkapiakan itik hayam sumbalihakan. Ku handak maaruhi anakku Taufik. Jar urang hayam siapa? Hayam urang jar hidin. Mun tampar urang pang bajauh jar bungul masangi hakun. Bujur di hidin jua. Buah jar nang tuha ni gigilen nah. Tarus nang tuha umanya apa, umanya Taufik bulik. Hamidah mambaca surat di kamar. Baca surat oleh Hamidah. Isi surat menyatakan seiring Hamidah membaca surat, seiring surat sampai di tangan Hamidah, seiring itu pula terlepaslah ruh atas jasad Muhammad Taufikur Rahman di tengah perantauan. Di waktu membaca surat, Hamidah berlinang air mata membasahi pipinya. Taufik. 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 Tau. Pik. Taufik. Betapa kejamnya dirimu. Kau tinggalkan aku seorang diri. Taufik. Hamidah nih sambil manangis, uma menggelembung hingus jua. Paus lih Hamidah, beras paus. Kana hayam mati hayam. Kana samut tumbar samut. Jangan samut lumpur Lapindo naik. Baulah-ulah samut bukahan. Taufik, betapa kejamnya dirimu kau tinggalkan aku. Pik. Tau. Pik tau, Taufik. Dibalik-balik Hamidah, mendengar umanya, mabuk kada ikam. Sangka urang gila. Kuciak, kuciak. Ma, Taufik mai marah ha. Laksana papatah tu nak, mati satu tumbuh seribu. Jangan takutan ikam. Mati Taufik, Hakim ada. Nyata urang sugih bunguleh. Ma, tapi jiwa dan raga ulun untuk apa, untuk Taufik iih lagi dahulu. Nah lain pang, dahulu abah ikam tu gin bungi kada handak lawan diaku. Sakali mamalam partama nah 12 kali salajur. Dengar laki lu tampar aja bini. Urang bararana aja lagi. Lala, ma, ulun kada kawa menerima laki-laki lain dalam hati ulun kecuali untuk Taufik. Handak belaki mayat kah bungul? Nangapa rasanya urang mati laki? Aku jumanya cak kada parlu bungul eh. Kada kaitu, Ma. Sarah ikam, bila handak turun pada rumah, cari Taufik gin. Cuma ikam salangkah kaki turun pada rumah, jangan kembali lagi selamanya, ikam tidak kuterima sebagai anak. Manangis pulang Hamidah nah di puhun tihang. Oh mama, Taufik, rokok. Sambil nangis. Kada, kada. Akhirnya, nah, jumanya tasarah pilih. Imbah pama kayapa Taufik? Nah, Taufik tu nak ai ikam kada papa lagi, sudahnya tanpa nyawa. Kena bacakan Yasin. Ih, jar bapanya, aku udah baca Yasin. Bapanya laju baca Yasin jua. Tahu bapanya kada jadi duit pacangan. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin, sadaqallahul azim. Tahu kada pacangan papa dimakan. Akhirnya bapanya cari izin keluarga Hakim. Lamaran tarima langsung. Nyata minantu urang sugih dah. Lah, lah, lah. Tarima, tarima aja. Turun bapanya Hamidah cari keluarga Hakim. Cari keluarga Hakim, sampaiakan lamaran diterima. Hari ijab kabul ditentukan. Cuma jar bapanya Hakim, apa bapanya Hamidah kayapa? Punduk kami halus. Mun nikah ijab kabul di punduk kami, punduk kami muat baempat haja. Penyampang ulu dalam punduk, saksi di luar berdua. Kayapa dengar lah saksi pacangan. Nah, jar bapanya Hamidah, bapanya Hakim kaini haja. Hari ditentukan pernikahan, kena nikah di gedung kami haja. Tinggalakan punduk pian nang condong tuh. Pokoknya bila pian kita bawarang, kita bapawarangan, punduk pian tuh tinggalakan. Di mana kami guringan? Di gardu. Bah, jar bapanya Hamidah bangat lagi. Sangka manukarakan hanyar kah? Inggih, ayuha mun kaitu cara lamaran kami terima. Takurihing Hakim mandangar ucapan lamaran diterima, mandangar alasannya napa garang jar bapanya Hakim diterima. Taufik mati jar. Ujar aja pang. Di tengah parantauan. Kami kan kada tahu, ai mayatnya dibawa ke sini kah? Kada jadi hasil bawa mayat ke sini. Marah kubur di sana sama di tanah jua. Ih pang dasar bujur. Hakim mendengar demikian, senyum di bibirnya, niat sifat buruk yang dimiliki oleh hati oleh Hakim, kita lihat bagaimana akan sejarah menentukan. Lalu dalam sejarah, hari ditentukan pernikahan. Bapanya Hamidah terus membuat sebuah pengumuman seminggu setelah lamaran. Bapanya naik ke tingkat atas menara. Buat di bapanya pengumuman, bahasa kita saruan. Urang sugih itu basaruan pulang kada ngatuki rumah ka rumah. Ada kita nih tapaksa ai rumah ka rumah. Maka pulang nang disuruh basaruan nih urangnya pamandir bangat. Jadi bila takana basaruan urang bapangantinan, basaruan sabuah nih tapandi-pandir 6 jam kada turun. Nah, jadi satangah harianan dua buah rumah aja nyar. Wayah apa imbahnya basaruan? Ada urang sugih nih salajur naik ka tingkat rumah nang ka-12. Pangumuman bapanya. Uma salon nih kaya tampikan kararawai bulat-bulat. Buat libanya pengumuman. Pengumuman, pengumuman. Di mana pun suara saya dapat didengar, tolong sampaikan kepada yang tuli. Ai, kena tuli atau dihabar? Bahwasanya kami mengadakan acara pernikahan garis miring ijab kabul antara anak kami Muhammad Hakim dengan seorang wanita Siti Hamidah. Urang susah kada baharta, cuma burit ganal. Kada apa kami hakun ai, hakun ai. Pengumuman ini ditujukan kepada seluruh alam, baik itu alam nyata ataupun alam gaib. Uma, hantu ditarap tajun. Nang dihanau kaluar. Nang dalam kubur bagarakan jua. Kiamat kan saikung tahu ja nang kawan. Itulah isi pengumuman. Sekian. Sekian dan sekian. Nah, handak tulak ka hutan ni mendengar pengumuman sekian, bebulik bahasa ka pondok. Mengatuk ka lawang pulang. Manya, napa pulang jar nang bini? Kada jadi ka hutan. Rokok kada tinggal. Parang kada. Napang? Sekian jar lagi. Bungul jar nang bini. Urang tuha muntung kada beadat. Saurang nang tuli jar lagi. Kada dengar kah urang sugih nyambat pengumuman nah tiga kali sekian. Ai naran kah jar nang bini? Iih jar laki nang naran, ayuha jar nang bini. Sama hungangnya badudua. Turun bapanya pada pengumuman. Akhirnya nah bapanya tulak bacari pangulu pulang. Pangulu pacang nikahakan. Cari rumah pangulu, gandah pangulu. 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 Kaya itu aja madang jam 12 pacangan. Pangulu dikatuk ni jua buai rahatan makan. Pangulu makan, iwak di piring, kucing mahadapi. Pangulunya pintar. Jar pangulu, iwakku ni bila kutinggalakan mambuka lawang, iwakku hantam kucing. Kutarusakan makan, lawangku hancur gandah urang. Pangulunya pintar. Tahu kucing pada pancurung, tangkap kucing, kilik li pangulu. Nah, ni manusia pintar ngarannya. Tahu kucing pada pancurung, jangan iwak ditutupi. Ada kita ni kadang lagu pintar. Tahu ja kucing pada pancurung, iwak tukupi. Udah makannya li kucing, bamamai. Bungul kucing kada baakal. Kucing tu cakanya baakal tulak baunjun cubakan ha. Kada kita lah nang bungul jadiannya. Makanya jar ulun manyumpahi binatang tu jatuh sumpah taka saurang. Contoh, hayam bahira di pelataran. Mamai hayam tuh. Uma diam bungulnya bahira di pelatar. Imbah disambat bungul tu hayam ada datang buat cuntang nyimbur. Siapa nang manyimbur pacangan? Saurang, saurang jadi hayam tu tuh. Han, makanya hati-hati. Tangkap pangulu ni tahu pada pancurung, tangkap kucing, kilik li pangulu. Buka lawang, ek. Malihat bapanya Hakim, pangulu bagilikan kucing. Ai, ai, ai. Pangulu baanak kucing kah? Tamparak aja pangulu. Baanak kucing, baanak kucing, ku makan bungul ai. Kam gandah tarus, nang kaya panting bangat ha. Napa garang, napa garang? Pangulu, pian kawalah manikahakan anak ulun? Jangan sanyaring-nyaring. Nah, jar pangulu kungisahakan wan ikam nah. Aku ni jar pangulu ngaran dari pangulu. Nah, 6 bulan ni sudah nikahakan urang lagi. Naib tarus nang maambil. Makanya jar pangulu aku ni wahini sakit bangat tahu lah. Hujung ngaran dari pangulu manang bagaji ada. Naib nang maambil tarus. Makanya jar pangulu aku ni sesitu hutang tahu lah. Di warung mana hutang, rokok berapa biji, tukang sayur ada hutang. Makanya jar pangulu aku ni sakit bangat wahini. Makanya jar pangulu aku ni nang salah papatah urang bahari, aku ni ialah katutut makan kacambah, buntut luput hutang batambah. Nah, jadi pangulu lah aku ja nikahakan lah, lah. Masalah nyamannya sama aja lah, lah. Ai, ayo pangulu, cuma pangulu pian bawakan saksi lah. Ayo aja pangulu saksi aku anam ku bawakan. Apalagi dua ha. Hari ditentukan. Nah, kita lihat. Lalu Hamidah tu di mana? Seakan-akan, bukan seakan-akan lagi, memang terpaksa harus menikah dengan siapa? Dengan Hakim, karena permintaan orang tua, takut menjadi anak durhaka. Akhirnya masyarakat, ya Allah ya Karim, mandangar urang sugih nang basalamatan, mandangar urang sugih nang bakawinan, uma masyarakat. Masing-masing dicarii. Nang mana nang kada kawa tulak, satruk tandu. Nang garing suntik. Nang dikubur bungkar. Tatap ai mati ha. Kadanya banyak makan kada. Uma masyarakat luar biasa datangnya. Akhirnya masyarakat ni nang aur sadikit gawian tinggalakan. Bibinian nang baharaguan di dapur mandangar urang sugih bakawinan, pacang makan nyaman. Uma nang bamasak tinggalakan, hangit nasi. Nang bajarang baju hangit cirat. Bukah tarus jua. Nang naik niur mandangar urang sugih basalamatan, kada turun lagi, tajun wara. Patah dua batis jua. Oi, jurang baurut, mun baurut imbahan sawat. Jika pangantin nah bapairan bukah jua. Urang sugih basalamatan. Parapasan bukahan, akhirnya nang bahira di sungai nah dilanting bahira di jamban. Mandangar urang sugih basalamatan, badiri bukah salajur. Oi, jurang balum babasuh. Hanyar sadar pada balum, sambil bukah tatamu daun karing nah. Cap timbai ka balakang. Ada kawan di balakang ni malihat daun malayang. Daun surga saku eh. Daunnya ada, pohonnya kadada. Tangkap jar saikung. Bila cap tangkap, andak ka hidung, surga bungul jar saikung. Di mana ja surga, bau tahi ni ada. Parapas bukah. Bukahan tarus. Uma luar biasa masyarakat datangnya. Lalaki, bibini, tuha, anum, alim, jablay. Parapasan tarus, kada tunggal manusia lagi. Hayam maharam jua. Nah, hayam. Krrrr. Mandangar urang sugih basalamatan, badiri hayam, tinggalakannya hintalu. Bukah hayam, saparu jalan hayam bamandak. Bapikir hayam, jar hayam parut kanyang, hintalu ku tambuk. Ah, jar hayam kata babulik, babulik hayam, angkatnya kataraan, bawanya bukah. Nah, antu tu mempercaya hungang banget. Di mana ada hayam babuka kataraan? Tu tambahan lah, tambahan. Ma belumnya jam 12 mati ke jam ulun ini. Kada apa-apa, kada apa-apa. Kita terusakan sampai jam 2, sampai jam 2 akur kah? Akur kah? Nah, akur bakisah ulun ampih. Akhirnya masyarakat nah masing-masing ada nang batianan ari 9 bulan. Nangar urang sugih basalamatan ari 9 bulan nah bukah jua. Parut ganal. Nah, bainggang bukah. Nah, anak ditaputar-putar parut nah jua. Nah, anak baputar di dalam parut sakit kapala nah anak. Tinjaknya cawat umanya, bungkas cawat umanya. Tajun anak bukah badahulu pada umanya. Ah, tu tambahan ja lah. Sampai nah anak ka pangantin malikit ka ruku. Ah, tu tambahan ja masih. Pilihi pian saurang lagi. Akhirnya nang di rumah buah sambil laki bini sambil nah jua. Bapanya, kada ka pangantin kah kita? Jar nang laki kaya apa ku malah nah. Jar nang bini kaina di pangantin manyambung. Hakun laki bini badudua turunan jua. Tuh. Siapa pulang bajurung? Uma iya, Bas. Ayo, ayo udah siapa nih? Hibak mijanya udah. Uma timbul kaya urang jablay wara. Nah, sasain balendung, sasain baganal susunya. Ini angkat, angkat, ha. Turunakan siapa lagi itu tuh? Iya, kada apa-apa, iya, nah, nah. Surung, surung, ha. Nah, alhamdulillah. Nah. Iya, nah. Ini be buat turun ini. Iya, anak, anak higa. Kada, nah, habang ni paling kada katuju ada ulun. Paling umanya habang kada tapakai. Uma pulang susu saya datang, nah pangganalnya susu suruh maharu saurang ha pulang. Bangat pada di warung jablay lagi. Warung jablay jadi haruakan. Akhirnya di mana nah laki bini ini sambil nah jua. Turunan pada rumah cawat sabuting saurang babintingan di tangan. Ada nang malihat, yar jurang kemana Ariel wan Nuna bukahan. Akhirnya saparu jalan, nang laki bemandak. Hanyar ingat pada belum mandi wajib. Tatamu sumur, mandi nang laki. Imbah nang laki mandi, nang bini maungut di muhara sumur. Napa umanya ikam kada mandi? Aku jar nang bini kada ingat niat mandi. Kada papa jar nang laki. Udah ku niati sasumuran tajun ha lagi. Sama bungulnya laki bini. Di mana niat mandi sasumuran ada? Han, makanya bibini-bibini itu cari laki yang berilmu jua. Parapasan bukan. Uma masyarakat luar biasa. Nang ngaran urang sugih pulang. Urang kada parlu baulah sambal. Sambal kuning, sambal habang, sambal hijau, sambal hirang. Sambal hirang ya rabuk. Kada parlu urang sugih, di urang buena saraba saikung. Sapiring nasi saikung kambing. Alah magun manyambat jua lo kok. Sapiring nasi saikung sapi. Wah, jadi bulik di undangan nah betarikan saikung saurang. Urang sugih ngarannya. Harta banyak, kekayaan serba ada. Umanya Taufik tu di mana? Handak kada tulak, nampak supannya. Tulak pulang supan jua. Jumanya marah aku tulak asal parut kanyang. Tulak umanya di undangan, ringkasnya selesai dandan antara Hamidah dengan siapa? Dengan Hakim. Duduk cai bar kita, sebelum itu ijab kabul dilaksanakan. Nah, pangulu nikahakan jua. Begegesakan pangulu. Ayo jar pangulu duduk baik-baik. Kayapa ikam, siap kah hudah untuk nikah, Kim? Inggih siap. Tangkap saksi bakajutan. Cap, tangkap rupiah nang mapan jua, tangkap kaum. Kaum kawa lah jadi saksi. Ai jar kaum baduit lah. Ku jar kaum banyak kada jadi duit, prai jua. Aku ni jar kaum tahu lah, aku ni jar kaum bila kada hari Jumat hanyar cair. Tangkap kaum, bila cangkap nang kadua, pas tatangkap bahapal, tatangkap urang tuha, tuli ha pulang. Takuni li pangulu, pian kai kawa lah jadi saksi? Iya am jar hidin. Nang di kamplak tutup, nang di ipil kada buka lagi. Jadi aku ka Murung Taal pang lagi mawarung. Nah, jar pangulu bungulnya. Urang basurung kasau, napa hatap disambut. Ayo jar pangulu kita nikahakan, nikahakan. Bismillahirrahmanirrahim. Saya nikahkan Muhammad Al-Hakim dengan seorang wanita yang bernama Siti Hamidah, yang ayah sendiri berwakil kepadaku dengan isi mahar. Berapa, Kim? Tasarah ja, Kim. Pian tahu lo kok pangulu kami ini urang sugih. Jadi mahar sakuat pian manyambat pangulu eh. Uma jar pangulu bungulnya. Ku jar 2 tahun jadi pangulu udah suah nih mahar aku nantuakan. Angkat nih pangulu salajur. Dengan isi mahar seluruh alam. Bediri kaum. Pak ku tampar aja kaum. Takurung ka tanah ku bungul. Aku hanyar nukar tanah di Waki pa 40 burungan bungul eh. Pacah takurung mahar cak kada parlu. Urang nang nyamannya aku nang linaknya. Ganti kah kada kah? Mara kada ganti pa malapuk. Maka kaumnya jagau jua. Lihati kaum di pinggang ni ja 16 bilah lading basusun. Ajurang kaum jadi pandai kau ini. Nikahkan, terima oleh siapa? Terima oleh Hakim. Saya terima menikahi Siti Hamidah dengan isi mahar sekian. Selesai ijab kabul, duduk bersanding di pelaminan. Duduk bersanding di pelaminan, seiring itulah air mata tetap bercucuran membasahi pipi Siti Hamidah. Nah, banyu mata katapukan. Andak cangkir hibak. Tanai drum limpas. Itik bakunyung di banyu. Nyata ai bakunyung di banyu hudah. Seiring itu pula tinggal sejarah mencatat, tinggal sehari lagi buat 3 bulan sampai jatuh timpu atas siapa? Taufikur Rahman. Taufik datang di perantauan. Nah, buat duit. Nah, dipadahkan mati nih. Nah, cair Taufik dah. Umpat di Hongkong kali ampat salajur. Nah, Taufik. Dada tuh tambahan, tambahan. Taufik bacari nang baik. Sampai ka punduk Taufik kiau kuitan. Assalamualaikum. Ma, buka lawang. Ni ulun datang. Umanya di undangan waktu makan. Ma, buka lawang. Ni ulun datang. Kadada nyahut. Rupanya di higa punduk Taufik ni ada urang tuha tatinggal saikung maambili. Urangnya lumpuh. Kada kawa bajalan bagarak, kada kawa lagi. Taufik batakun. Assalamualaikum, Kai. Waalaikumsalam. Manaan, mana Kai, mama ulun di rumah kadada. Takajut nah lumpuh. Siapa garang ikam? Uma Kai, kada pinandu kah lawan ulun? Mun baumuran kita batatangga. Rumah batatai. Siapa ikam? Uma ulun. Iya, siapa? Ulun urang sabulah rumah pian pang. Siapa ikam? Uma ulun. Ulun, ya Allah, pinandui pang, Kai. Ulun adalah Muhammad Taufikur Rahman. Sadangkan nang lumpuh ni mandangar habar hudah Taufik mati tangah parantauan. Mandangar Taufik, bujur kada? Inggih, aku Taufikur Rahman. Ya Allah, jadi hantu bungul. Ya Allah, jadi hantu. Badiri nang lumpuh, bukah salajur. Nah, bukah. Uma, bukah sing lajuan nang lumpuh. Ada nang malihat, ai, jurang tutu kai nang lumpuh, ya lo ko. Paja 6 tahun satruk tutu. Kawa bukah yat. Uma, ya Allah, ya Karim, lajunya bukah. Di mana baubat bungulnya? Kapung urang, tangkap urang. Cap, tangkap urang. Kai, di mana pian baubat? Hantu. Bau hantu. Ai, baubat di hantu. Nah, jar nang tuha ni nginum gaduk sako. Jadi ampih satruk ini. Ditakuni hantu, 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 hantu. Tangkap. Baik-baik. Nah. Taufik jadi hantu. Ai, pian pang kaya maksud kami di mana baubat? 6 tahun sanya kurang labih pian ni lumpuh, timbul kawa bukah. Hanyar sadar. Ai, bajalan ka aku. Bajalan ka aku. Nah, buruku aku nah. Taufik jadi hantu, mandangar Taufik jadi hantu, tumbar pulang nang badua. Kayapa kita? Kita datangi Taufik. Kada usah lagi balampah ka kubur, hantunya kaluar dah. Julungi pin karatas sabilah, angka jadinya ja nah. Kayapa, kayapa? Jar saikung tasarah haja, tasarah haja. Ringkas sejarah di mana? Ringkas sejarah mencatat, lalu ja Hamidah mandangar kadatangan Taufik. Mandangar kadatangan Taufik waktu itu, lalu kita lihat apa yang akan terjadi. Apakah Taufik tarus akan mengingatkan, tetap mencintai Hamidah meskipun jadi istri orang lain? Ataukah sebaliknya Hamidah akan tinggalkan Hakim mendengar Taufikur Rahman datang di tengah perantauan? Lalu apa yang akan dibuat oleh Hamidah? Tetap bersama siapa? Tetap bersama Hakim? Apa tetap bersama Hakim? Atau akan temui Taufikur Rahman? Lalu apa yang akan terjadi? Apa yang akan dibuat oleh Hamidah? Kira-kira untuk pertemuan kita cukupkan sampai di sini karena jam hampir menunjukkan jam 12. Apa, perpindahan tahun antara tahun 2021 ke tahun 2022. Kita berdoa bersama, mudah-mudahan di tahun baru yang akan kita jalani menjadi berkah bagi kita semua, menjadi kebaikan kita semua, dan Allah selamatkan dunia kita dari mara bahaya. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan pertemuan malam hari ini ada manfaatnya. Terima kasih atas perhatiannya. Mohon maaf atas segala kekurangannya. Billahi taufik wal hidayah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.